Patal Kanya no bahut bar chwng naijak, Patal Kanya no chwng NGO hwnwi se bono chwng aswk jotoi rimani, phiya ba rajniti o jodi nwng obo phaikha hwnkhe nwng agini sajak, nwng o jaga vote boycott khaijak, vote bache hwnwi sajak, phiya ba obo hai khe rajnitik challenge o chwng tiyar ma tongnai, rajnitik challenge o chwng tini simi, tini Delhi ni movement ni chwng sotor khai rwio, rajnitik channel o totally chwng Patal Kanya no tai kunu dino chwng feel khlainani rwya, chwng omo hai tukra tukra wngnani bagwi rajnitik chikon chikon songothono chwng tai tisa rwya, obo jotto Tiprabasi alert tongnai, jotto Tiprabasi abo khanangwi chwng samung khlainai, chwng thansa wngma jagao kebo phano suprna ta pahidi, Bubagrano duka tardi, bahut kisu nukha chwng election ni jorao ang nije aphuru IPFT ni kwtal thangwi Tipra Motha thangwi nugo, Rajbari o nugo, aphuru no bo Bubagrano duka rwmani chwng nugo, Bubagra bono bwswk request khaimani kha, phiya ba jodi rajniti o jodi omo hai jodi phaikha khe, tini no chwng tiyar tongnai, rajniti open challenge chwng thanglainai, field moidano ongkhadi, rajniti o ongkhadi, chwng jodi abo hai khe, chwng Bubagrani Greater Tipraland sanmani jagao chwng aro tai unsulwi tongya, thansa wngmani jorao kebo phano jodi o jagao divide khainani chesta khe, abo kebo no phano chwng excuse khaiglak, aboni bagwi chwng tiyar tongnai. Hambai. Tei khe sir swngmung, je Patal Kanya madam je TPF ni ojama je bo press meet ni bisingo saka bini political party hinwi. Aboni loge loge bo saka je IPFT bai je Tipra Motha thansa khai je single point demand only Greater Tipraland simi no twiyo. Phiya ba Bubagra NRC je Bangladesh no khlainani bagwi je case khlaimani abo khe tisaya hinwi samani. Abo le nwng bobo hai khe uansuk bini kok phirok rwna muchungnai. Obo to Patal Kanya no tang sana muchungmani, Patal Kanya obo asole bini brain ya, bono buisi saro. Obo kunu kaisa kubun rajniti ni chokranto se bo khlaijago. Kartik, mane Patal Kanya no buisi saro oro, na hole CPM ni yak tongnai, na hole BJP ni yak tongnai, obo bini kunu din bini chinta dhara na phaijima obo buisi saro. Ekmatro bini target, vote gana rang naharwi, bo nije o kunu jagao bo o dophano phalai rinani. Chwng nukha le, ang nokno o media ni bisingo tini bo sai tongo. Vote o tam khaikhe ADC vote o chwngno, chwng je somoi bacha phuru bwswk dukha rwkha, obo haino bo sudu rang ni khelai sindi. Patal Kanya ni rajniti, dophani kok habai nokhabai thutai phano sadi, rajniti bo kunu dino mature ya, bo sudu rang ni dan bai simi tongo. Oboni bagwino chwng Tiprasa rok abono alert tongthai, bo kunu dino rajniti khlai bini je naimani twi kunu dino chwng tei Tiprasa rok mwthangjakya. Bo tamo sakha ba chwng nakhe kiriwi ha bagwi rwna naio. Tar mane chwng Greater Tipraland chwng bokha all Tiprasa no Patal Kanya ni habai nokhabai thutai achaiwi bongso boli khoi wngwi thang phano wanjwi borokno rwkhlai rohor manglak. Khoroksa wanjwi no chwng o Tiprasa ni, Tripura ni chwng wanjwi no nwng thang chini kiphilwi rohorna moto chini Tiprasa ni khomta kwrwi kha. Oboni bagwi no ang sana naio, chwng kubui kubui no chwng kiriwi ya, chwng buini borok dokhol khaikha, chwng ekmatro chini alada khlaiwi chwng obono naiya hwnkhe chini permanent solution chwng tei maya, buini odino tongmani chwng hai khe sak sukjagwi tongnai.